Saya kalau nak baru ni ada pakai nak cover mana untuk camu orang Seng tisiap Guwahati ni, yang orang tong layo, ke ini orang no seng, kampung no seng lam sudah kan orang no, seng apa Chabachu, bagi tu simin orang no Chuba iman kah, hai pano tini ke seng nong no naik lagi orang no ni ni, orang orang jadi lo tangi orang jadi fokus to mana jangan ni seng naga, seng abun bagi seng je Guwahati orang no family, tai student, tai job business kenai job kenai seng job mili woi, seng nong no Chabachu orang no ni ni seng orang kelayon orang naik lagi ni, seng kelaka seng jadi dia Guwahati ni sini seng 67 rok seng water packet play rok ka, tai seng Chamung kisah nak Chamung bagi seng juga lekha, Chamung ke seng nong no opus bunyi cari dia kan seng kisah misal lekha seng bread rok 1200 motan seng nong no rok ka, ke tai norok asak seng tini norok bai rogiri thamai kan seng tini asam jara kan nong no naik lagi rok nai seng Guwahati dongai seng nong no support kayo seng anytime anywhere seng norok bai tongo tai Chamung nang seng je sudah apa seng nong no logiri nai asam no hambai alu korang ni tahu message namu cunong seng message namu sungo seng tabuk jotono thansa seng tabuk sini raja ji aro samani हम जीतेंगे तो जीतेंगे हारेंगे तो हारेंगे हम हिम्मत नहीं हारेंगे ini sama ni abo no जों था थांसा गाय दंलाय जों असम जरा जखन फायगा जों इनि दि दंखा जों सालजा सिनि जे दिमान no जों मानाय abo no जों आन सिनि तिप्रानि ता खक्ताय बुखरना आं खयना मुसुङो जों ताबुं no अजरा याफ्रि थांसा सेनानि खा थांसा खाबाक्सा आंनानि इंगा जों जतन अबो हायगा जों बिदिनो थांसा दंगे सिनि जे दिमान no जों सालजा जों मानाय abon baganya थांसा बाक्सा गाय दंलायनाय आसुना आनि सिनि Tipraland tak kuk tai norok ini je kai tong nai rong na ang abo no khobong na musungo sana musungo sung thansa kai tong lai nai ya prikasa kai selai nai sini demand no sung sure manai buku ni sini mung ani sini mung ka ang tisiap Guwahati o tongo ani mung fornali orang jaga TSF Guwahati tongnai student simia kebang ma families tongnai rogo jotono je mansak sung suba laikha tai kisen sajanai sung jogalika norno nogo sobina sekang nai sung kisa nairek tai nai noroni sung khubo khanaka lamao norok phai tongbro sekaba ma khobor nai tongo jasai khlai tongo norokni post norno sung belai no khawo nango tai mo hai khlai no mo greater Tipraland ni movement no sung TSF Guwahati ngai bo tai jotoro tongnai Tiprasa families rogo khabai khubai no sung support phai nai je mansak sungo jagao tui eba hai kai tai senior logi o tongo sajanai kisisa sung je mansak sung bag lai tongo aba hai kena sung aba no Tiprahasti ne poila laiba manungo nungo poila nung khana aba hai Tiprasa ro yapri thansa kena choba khaimani aba nungo bahai ma tonga poila ne belai no khatongo mo thansa ni mari sabo khatung ya tonga jotono khatongo tai tugo tong thogo mono sungo ko bu kesar nai Tiprahasti ongi bo tai kubang ma kurung ma hai tongnai ngo bo tabuk sini jorali mo hai khainai sung wa lai tonga ni ba kaisa tai kaisa kok silai nai kok bang lai tonga ni tabuk mo thansa ni jora tai thansa no sini lama mo thangja nai hinkai mo sini greater Tipraland no sini tam nai pai thakni sini nahar mungtai lama mo no last hope bela na hampai greater Tipraland ni movement ni 3 day je daily abiyan no thanai rok bagai sung suba laikha thangprobo sung tui rok laikha tai phirok probo nairok rok harai ni no ko sobo ya sak dorok ni sung khnawi tongo khobor bo sung gabama jasai khai tongo ba gabangma sung peno phailai mani Chamung rok ni belai no bial ni nai haipano sungoro jaga TSF Guwahati tongnai tai gabangma families tongnai rok nukhung tongnai rok bo sung je mansak sini je yaksuk sak sung relai nai tui tai Chamung kisisa sung jugali nai rohor laika belai no khatung kha tai belai no kha khom mo thanjana no belai no kha basa sung mo acha lukoron ta message rena mo sung lukurong na mo no kok kesana mo sungo thansa no sini pai thakni lama thansa no sini mo no mari bungna nango nabone bagai je sini bobagra sama hai greater Tipraland ni bising tei one last fight mani phaidi angomo no kok kesana mo sungo
sini mo one last fight no sung joto no khabai khumbai khlainai sung mo ye pri thansao sung barok nainai aja nok tini order khorok basuk phaye ting ta samur ri phai kem nok sung samo khlainai abo ngagai 1600 eba khaika 1500 1500 plus tong tui sung joto no nunglai thung khangna sakang ba salai thung isi misa bono blok ok sunglai khlai thung ninai wan sobi sung te phai aja ni mung kita menung kha po Michael Dewarma ni sini mung Michael Dewarma no TSF Guwahati acting president tambai